Meil hakkab see seaga kokku põrganud auto kuhugi maale jõudma. 2 nädalat tagasi me rääkisime, siis sa ütlesid, et osade taga on asi, aga mulle tundub praegu, et ikka meil millegi taga asi. Jah, seekord on küll nii, et ei lähe liiga libedalt. Et siin Metsanotsu on meil ikka korralikku laastamistöö teinud, et remondi käigus selgus, et on veel 4-5 varuosa, mida me algul ei märganud, mis on katki ja kuna juures olevalt pildilt näha, et tänapäeva auto on valdavas osas plastmassist tehtud, siis neid katkisi osi tuli siit veel lisaks ja pidime lisatellimuse tegema. Nüüd auto on hetkel meil värvimise ootel, ehk täna katsume õhtuks ära värvida ja siis homme enne pühi siis kliendile kätte anda. Jõuluks koju? No see on eesmärk ja ega me ei taha neid siia pühadeks tõesti seisma jätta, seda enam, et inimestel vaja autoga sõita. Okei, 2 nädalat on mööda läinud. Kui palju, oletame siis nüüd seda, et need osad oleksid olnud kohe võtta leti nurga pealt, kui palju võtaks siis selle auto korda tegemine aega? Siis selle auto remont oleks orienteeruvalt 4-5 tööpäeva, et üks nädal. Kui palju tuleb ette selliseid juhtumeid, kus tegelikult lõpuks nagu auto alasti koolida, nagu siis siin on praegu, tuleb välja, et seal on midagi veel puru läinud? No üsna tihti ikka, sellepärast, et nagu öeldud, raskemate avariide puhul ega me ei suuda päris kõiki asju võib-olla kohe märgata ja ega me autosid röntgeniga ei uuri. Pakkumised tehakse ikkagi visuaalse vaatluse põhjal ja nii hästi kui võimalik. Hiljem neid lisadetaile ja asju tuleb ikka juurde. Meil on nüüd saade eetris jaanuari alguses siin praegusel hetkel, et selleks ajaks see auto kindlasti kenasti omaniku käes ja need pildidki siin meil juures seda näitavad. Kuidas sa selle kokku võtad, et oli see selles mõttes nagu raske juhtum sellest hetkest alates, kui see auto siia saabus, läks kindlustustega läbirääkimiseks, ma ei tea, autoomanikul asendusauto või mida iganes, kuidas see kõik see kokku nagu sulle läks? Õnneks jah, sellel autoomanikul on asendusauto kate olemas, nii et ta jala käima täna ei pea. No sellist peab kindlustusest eraldi kuidagi võtma. Just nimelt, see ei ole suugi automaatne, see on nüüd kindlustusvõtja enda soovi korraselt ja maksab eraldi teatava raha, kuid mitte eriti palju, nii et nagu praegu näeme, siis oli hea valik. Ja noh, ütleme nii, et tehniliselt ei ole see töö keeruline, aga ajafaktor siin seekord tuli küll selge ees vastu. Kindlustusele ka loomulikult head uut aastat ja ma kujutan ette, et teil on ka nii mõndagi oma klientidele teatada, öelda ja tänada neid suhete eest, aga räägime siis aastast. Kuidas aasta alanud on ja kuidas lõppes üldse? Aasta lõppes väga hästi, et numbrid olid suhteliselt oodatud ja prognoositavad ja väga palju üle selle ei läinud, mis nad tulema oleksid pidanud. No meie läheme tänase kindlustusjuhtumi juurde, auto on nüüd korda tehtud ja tegelikult kui juttu oli loomadega kokkupõrkamisest, siis see on teil täitsa eraldi teema ja see ei ole mitte väike kulu, mis te olete hüvitanud. Ei, et kahjuks sellised juhtumid on Eesti liikluses täiesti tavapärased ja 2016. aastal näiteks oli meil ligikaudu 650 juhtumit, kus siis põrgati kokku loomaga ja kindlustus maksis hüvitisena välja üle 900 000 euro selliste kahjude eest kokku. Mis loomadega kokku põrgati? Absoluutselt kõikidega, et alustades väikestest oravatest kährikutest ja lõpetades suurte põtradeni ja mida suurem see loom on, seda suuremad on kahjud, et antud juhul oli õnneks näha, et too konkreetne sõiduk kuulus taastamisele, aga päris palju oli meil ka selliseid sõidukeid, kus loomaga kokkupõrke järel ei olnudki mitte midagi muud teha, kui sõiduk lihtsalt maha kanda ja kliendile kahju rahaliselt hüvitada. No jõuamegi meie tänase saate nii-öelda kliendini siis, kes oma autoga on remondis käinud. Selle auto puhul olid tegelikult vigastused ju ikkagi päris korralikud ja selleks kõvasti aega, et auto üldse üle vaadata ja hinnata. Just, et kui seda sõiduki esiosa vaadata piltide pealt, siis on näha, et praktiliselt terve esiosa detailid on deformeerunud ja kahjuks sellise sõiduki ülevaatus ja kahjude fikseerimine võtabki rohkem aega kui siin mõne üksiku detaili hindamine ja kalkulatsiooni koostamine. Jõuame ka hindamiseni, mis meile tekitas taaskord toimetuses küsimusi ja üllatusi, et kui professionaal hindas juba auto ära võimaliku siis nii-öelda taastamise summa, tuleb hiljem välja, et läheb veel kallimaks, et isegi professionaal ei suuda oma pilguga seda täpselt ära hinnata. Tihti sellist asja ette tuleb üldse, et öeldakse kindlustusele, et oot, andke natuke raha juurde. Sellist olukorda ikkagi toimub, küll mitte väga tihti, aga suuremate tööde puhul on see päris tavapärane, et karu kõhtu nii-öelda sisse võimalik näha ei ole ja mida rohkem tööde käigus sõiduk
sõidukit lahti võetakse, seda suurem on tõenäosus, et seal sügavamal mingi vigastus ikkagi välja paistab, mida esialgu lihtsalt ei olnudki võimalik näha. Jõuame ikkagi summadeni ka, mille pärast me kindlustusfirmaga ikka räägime. Kui palju sellisel autol oli see kasko aastane makse ja palju see remont ikkagi maksma läks? Antud sõiduki remont läks maksma ligikaudu 6500 eurot ja kuna tegemist oli metsloomaga kokkupõrkega, siis omavastutust antud juhul ei rakendunud. See tähendab siis seda, et klient ei pidanud ise tasuma midagi ja kuna tal oli valitud pakettiga asendusauto kaitse, siis lisaks sellele 6500 eurole, mis me remondi eest maksime, väljastasime me talle ka taastusremondi ajaks tasuta ja oma kuludega asendusauto. Kui nüüd rääkida kindlustuse aastamaksest, siis antud sõidukile kasko aastamakse oli ligikaudu 300 eurot, et siis põhimõtteliselt võib öelda, et antud õnnetusega tekkinud kahju ületas siis kasko aastamakse 20 korraga. See on tohutu summa vahe, et see, ma saan aru, et see ongi vist kõige parem näide sellest, miks autol võiks olla kasko peal. Just, et inimesed tihti ei pruugigi aru saada, et remont läheb päris kalliks maksma ja arvatakse, et remont on suhteliselt odav ja meil on ka praktikas päris palju selliseid kliente, kes arvavad, et kahju ei lähe üle oma vastutuse ja pärast remondi ettevõttesse kerge kriimuga pöördudes selgub, et kas või mõne detaili värvimine maksab seal juba sadades eurodes ja oluliselt üle oma vastutuse ja siis juba pöördutakse kaskokindlustuse poole ja ollakse päris rahul, et kaskokindlustus sõlmitud on.